عندنا ال superficial fascia. ال superficial fascia اكو بيها cutaneous nerve واكو بيها blood vessels يمشن بال superficial fascia. ال cutaneous nerve منين طالعه؟ طالعه عندكم اول شيء ال lateral cutaneous nerve of the forearm، يطلع من ال lumbar plexus. تعال عندي dissector، ال dissector اقرب الي ال dissector. ال lateral cutaneous nerve of the lateral femoral cutaneous nerve، lateral femoral cutaneous nerve يطلع من ال lumbar plexus، يطلع من ال lateral border مال ال psoas major. زين عيني، هذا من ال lateral side مال ال inguinal ligament جوا يطلع هذا ال lateral cutaneous، يزود لنا ال lateral compartment، ال lateral side of the thigh. زين، بعد شنو ال cutaneous innervation مال ال anterior of the thigh؟ منين يجي؟ يجي من ال femoral nerve، من ال femoral nerve، من ال femoral nerve. هذا ال femoral nerve يعطي anterior و medial cutaneous، anterior and medial. هذني مو كلش واضحات ال anterior، بس عموما هذا anterior وهذني ال medial تقريبا. هذا ماشي. هذني ال cutaneous nerve innervation اللي طلعا من ال femoral nerve. ال lateral cutaneous، ال lateral femoral cutaneous، هذا لا، يطلع قبل من ال lumbar plexus. هاي ال cutaneous innervation بس يمشن وين؟ بال superficial fascia. يعني نحكي هسه بعدنا ما رحنا لل deep structure. زين، عندنا بعد شنو؟ vessels، arteries ايضا موجودات بال superficial fascia. يطلع عن منين؟ من ال femoral artery. هذا ال femoral artery، هذا ال femoral nerve، هذا ال artery، هذا ال vein. واضح؟ من يعبرن هن؟ طبعا ال vein من يعبر لهنا نسميه ال external iliac، وال artery بعد اذا بعد بال pelvis نسميه ال external iliac artery. بس يعبرن ال inguinal ligament يتحول اسمهن الى femoral من يطبن منطقه ال thigh. فمن ال femoral artery يشوفون هذا ال branch الطالع، هذا ال epigastric، superficial epigastric هذا. وهذا اللي رايح هنا هو المفروض هيك يروح، بس تعرفون هذا تحضير مال cadaver مال سبب التحنيط. هذا ال circumflex، superficial circumflex. وهذا اللي هنا تشوفوه هيك رايح جهة ال perineum، هذا نسميه ال external perineal، superficial external perineal، superficial. واكو ال deep، ال deep ما واضح هنا، يروح more deep. زين، هذا هنا طبعا هذا هم artery، بس يعني ما واضح كلش. العفو، pudendal. هذا ال external pudendal، هذا اللي قلنا عليه هسه ال external pudendal. واكو deep pudendal، عفوا، مو perineal، pudendal. نعم، واضح. هذا superficial pudendal، هذا ما عليكم به هسه، خلوه بعدين نعود نتناقش به. بس هذا ال circumflex وهذا ال epigastric. زين، هاي بالنسبه لل cutaneous اللي يمشن بال superficial fascia. هسه نشيل، نوخر ال superficial fascia، تجينا ال deep fascia اللي هي اسمها ال fascia lata. ال deep fascia تعطي intermuscular septa، تقسم لكم ال thigh الى anterior medial compartment، posterior compartment. بال anterior compartment، ال muscles اللي موجوده بال anterior compartment، اول muscle هاي اللي جاي تشوفوها شنو؟ sartorius. sartorius، تقصون ال sartorius، توخروها، تطلع لكم ال muscles، bulk muscle بيها four head تقريبا، اللي هي quadriceps muscle. اول muscle من عندها rectus femoris هاي، وال vastus medialis، vastus lateralis. جوا ال rectus femoris تقصوها، vastus intermedius. واضح؟ زين، نيجي اكو region، بدون حكي طلاب، شويه صوتكم. اكو region موجوده بال anterior مال ال thigh نسميها ال femoral triangle. هذا ضلع يسوي منو؟ ال inguinal ligament. وضلع يسوي لنا اياه منو؟ sartorius. وضلع يسوي لنا اياه ال adductor longus. فيصير عندنا مثلث نسميه ال femoral triangle. هذا ال femoral triangle ال content مالته من ال lateral لل medial ال femoral nerve، femoral artery، ال femoral vein. زين، ال femoral vein وال artery يغطيهن ال sheath نسميه ال femoral sheath، بس ال vein طالع عنه. واكو medial لل femoral vein اكو ال inguinal canal. هذا هسه مو موضوعنا هسه، بس نريد نشوفكم ال structure ات اللي واضحه. زين عيني، ال floor مال ال femoral triangle من ال lateral لل medial. من ال lateral ال muscles اللي موجودة بيها، هاي ال muscle اللي جاي تشوفوها تاخذه من ال iliac fossa، هاي ال iliacus، واللي جاية من هنا من ال spine مال ال lumbar vertebra ال psoas major. يتحدن اثنيناتهن ويا muscle صغيره، هاي جاي تشوفوها هنا، ها psoas minor، هاي صغيره. طبعا هاي ال flesh مالتها وهذا ال tendon مالتها، long tendon، هاي ال psoas minor نسميها. طبعا هاي بعض الجثث ما موجودة ال psoas minor، بس موجودة ال major، لذلك انا حتى ما ذاكرها لكم بال seminar، فقليله من الجثث موجوده، هاي ها موجودة بيها هاي ال psoas minor. يتحدن كلهن يسوون iliopsoas، سوينا ال lateral جزء من ال floor مال ال femoral triangle. بعد شكو بال floor؟ ال pectineus، هاي قاصيها ال pectineus. نريد نشوفكم جواها اكو nerves اللي هن هسه نجي عليهن، ال obturator nerve و vessels. زين، ال pectineus muscle هاي. تروحون بعد more lateral تجيكم ال adductor longus، adductor longus. زين، هسه ما علينا بال adductor compartment، ال medial compartment هسه نجي عليه. هسه جاي نحكي بعدنا وين؟ بال anterior compartment. زين، عندنا ال femoral artery، حكينا ال vessels هذن اللي يمشن بال superficial fascia. هسه نريد نحكي ال deep branches مالته، اللي هو ال main deep branch من هو؟ ال profunda femoris. هذا ال profunda femoris هذا شوفوا dissected هذا. ليش شوفوا more deep؟ لان يطلع من ال posterior surface مال ال femoral artery، يروح more posterior و lateral، posterior and lateral، فشوفوا رايح deep. هذا اللي هو هذا من عنده تطلع branches، اللي هن اول branch هذا نسميه ال lateral circumflex هذا، وال branch الاخر يشوفوا لكم اياه بال cadaver الثانية اللي هو ال medial circumflex. ينزل ال profunda femoris، ينزل على اليمين، ينزل على ال adductor brevis، هاي ال adductor brevis طبعا اللي جوا، ينزل عليها، وبعدين more deep يروح ينزل على اليمين على ال adductor magnus. هسه يشوف لكم اياها. من يمشي على ال adductor magnus راح يعطي perforating branches تخترق ال adductor magnus. هسه يشوف لكم اياها. واضح؟ هذا ال profunda femoris نهائي، وينتهي بعدين للمنطقة ال knee joint. ال femoral artery يكمل طريقه، يدخل canal، ها نسميها ال adductor canal او نسميها ال subsartorial canal، يعني جوا ال sartorius. هاي ال sartorius muscle جواها شوي يوخروها، هاي ال adductor canal وال content مالتها. شنو ال boundaries مال ال adductor canal؟ anteriorly sartorius، postero شوية medially ال adductor longus، و postero شوية laterally ال vastus medialis. شوفوا هاي ال longus، هاي ال vastus medialis، هذني صايرات posteriorly، بس وحده postero medially longus، وحده postero laterally اللي هي ال vastus medialis. anteriorly من هي؟ sartorius. فهاي عندكم ال adductor canal. هذا ال lateral، ال anterior مو يكون هذا medial vastus medialis، وال anterior تكون anterior and lateral. اي. anterior sartorius. sartorius، ها العفو، anterior lateral ال sartorius من فوق وال vastus medialis من جوا. صحيح كلامك، هاي ال vastus medialis صايرة anterior، صح كلامك صحيح. زين، sartorius من فوق صايرة anterior الها بدايتها، وتكملها هنا anterior بس شوية lateral ال vastus medialis، posterior الها postero شوية medial من هي؟ ال adductor longus. فتصير ال boundary مال ال adductor canal او نسميها ال subsartorial canal. زين، ال content مالتها شنو؟ اللي هو ال continuation مال ال femoral artery وال femoral vein صاير posterior اليه، واكو two nerves، saphenous nerve اللي هو هذا يكمل عندكم. شوفوا هذا نهايته، بدايته من هنا، شوفوا dissected، هذا يصعد لهنا مع اللي جوا بعد deep ال saphenous. و nerve to the vastus medialis اللي هو هذا. شو جاي يزود ال vastus medialis. اذا ال content of the adductor canal او ال subsartorial canal. زين، خلصنا هسه تقريبا كل الحكي اللي موجود مو كل الحكي، تقريبا ال main major structures اللي موجودة بال anterior compartment of the thigh. زين، نجي شنو بعد؟ ال medial compartment او ال adductor compartment نسميه. ايش بيها من muscles ال adductor compartment؟ اول شيء قبل ما نجي الها، اكو بيها شيء يمشي بال cutaneous؟ نعم، يجيها cutaneous innervation من ال obturator nerve، واضح؟ زين، اكو شيء بال anterior compartment ما حكيناه، مهم بس هو ما موجود هنا، بعدين نشوفكم اياه بغير cadaver، اللي هو ال great saphenous vein، يمشي بال superficial fascia، يبدي بدايته من هنا من ال arch، ال dorsal arch الموجود على ال foot، anterior لل medial malleolus، يصعد لي فوق posterior لل medial epicondyle مال ال tibia، وبعدين يصير anterior ويطب. طب وين؟ شوفوه هنا مقصوص، هاي طبته المن؟ لل femoral vein، هذا اللي هو هذا. زين، مقصوصة هنا، هذا ال great saphenous vein، هذا كلش مهم طبعا، نشوف لكم اياه هناك ان شاء الله. هذا هم موجود ضمن ال structures اللي موجودة بال anterior compartment، ما حكينا. Great saphenous شنو؟ Saphenous ring. Saphenous ring هي فد defect موجودة بال deep fascia، بال fascia lata، من خلالها يطب ال saphenous vein، واضح؟ هذا بس ما واضحة هنا، ما اعرف موجودة ببعض ال cadaver او لا، ما موجودة الا نشوف كون ال deep fascia موجوده. زين، فال defect موجودة بال femoral triangle، نسميها ال saphenous vein، هي defect موجودة بال deep fascia، نعطيكم اياها انا بالسيارة. زين، هاي انتهينا من عندها. هسه نجي لل adductor compartment. ال muscles اللي موجودة بال adductor compartment هاي شنو هي؟ ال gracilis، adductor longus. جوا ال adductor longus شنو؟ Adductor brevis. هاي مو ال adductor brevis، جواها و deep لل adductor longus adductor magnus. ماشي، راح اعيدها. Gracilis وياي الداسكتريه، ال gracilis، adductor longus، adductor brevis، وجوا ال adductor brevis و deep لل adductor longus هي ال magnus. هنا هذا جاي اشر عليها بصبعي، لازم هذا. بعد اكو other muscle اللي هي من هي؟ ال pectineus، من ضمن خليها من ضمن ال anterior لو medial compartment؟ نخلي لكم اياها، يلا مو مشكله. وال pectineus. بعد اكو muscle؟ لا، جاي يشوفون هذني، مو هذني ال vessels وال nerves مال ال adductor compartment، هن ال obturator artery و nerve. هذا ال nerve، obturator nerve هذا، وهذا ال artery. منين يطلعن؟ يطلعن من ال obturator canal، هي defect موجودة بال obturator membrane، صايرة بال upper part مالتها اللي يغطي لنا هاي ال obturator foramen اللي اعطاكم اياها histology، اعطيناكم اياها، اعطينا المحاضره. يعني هي هاي هيك عادة هاي هنا. زين، فمن ال upper part obturator canal. منين يجي ال obturator artery؟ Branch من ال internal iliac artery، يجي من هنا ويطب من ال obturator canal. ومن يجي ال obturator nerve؟ هو branch يجي من ال lumbar plexus، L2، L3، L4. زين عيني، من يوصلن هنا يسوون، تشوفون ال obturator اكو muscle هنا صايره، هاي مو ال adductor، هاي بنيه، هاي مو ال adductor brevis، وراها مو اكو muscle هاي صايرة على ال obturator membrane، شو اسمها هاي ال muscle؟ ال obturator externus. فال obturator externus هاي من ضمن ال compartment of the medial compartment of the thigh. زين، شو يسوي ال obturator artery وال obturator nerve؟ مو يوصل ال upper border مال ال obturator brevis ويا dissectory، تشوفون؟ مو يوصل ال upper border، ينقسم الى قسمين، الى anterior و posterior branch، بعدين يزودن هذن ال anterior، يزودن ال compartment، ال medial compartment of the thigh. هسه واضح طلاب؟ هذا هو، تقريبا خلصنا كل ال branches وال structure ات اللي موجودة بال adductor compartment هذا. ممكن تعيد ال branch مال ال femoral artery المنطقة؟ Dissector ال obturator artery يعطي superficial branches، ال superficial حكيناها. اللي هي من ال circumflex، superficial circumflex، وال epigastric، superficial epigastric، وال external. ال external pudendal. واكو deep ما واضح هنا، يروح more deep. زين عيني، هذا هسه قلنا يشوفوا لنا يا شنو هذا، والله دخنا به. هذا اكو بعد branch ما تتذكرون؟ انه superficial circumflex و pudendal، external، superficial و deep، مو صحيح؟ اكو superficial epigastric. زين، هالطرقاعه هذا شو عنده هنا ما ادري. زين، عموما خلونا بس اذا عرفتوهن هذا هو كلش كافي. زين، وبعد ايش يعطينا ال femoral artery؟ ال main branch اللي هو من هو؟ ها، ال profunda femoris. ال profunda femoris يروح قلنا more deep ها يعطي lateral و circumflex. ال lateral هذا ال lateral وال medial more deep، هسه اشوف لكم اياه هناك. واضح؟ ال femoral artery يكمل طريقه، يوصل نهاية ال adductor canal، راح شو يسوي؟ هسه اشوف لكم اياه وين نهايته. يسوي piercing لل membrane مال ال adductor magnus، وشو نسميها هاي؟ ال adductor hiatus، ويكمل as هسه شوف لكم اياه على ذيك كذا. هسه خلينا نحول على ذيك، على هاي شنو؟ sartorius. هاي ما عليكم بيها، بعدين نجي عليها. sartorius، هاي ال muscle شنو؟ rectus femoris. rectus، لا، rectus، لا، rectus femoris، rectus femoris. هاي شنو؟ vastus intermedius. هسه ال intermediate هنا حتى صار فيها سنة intermedius. زين، عندكم هاي ال muscle شنو؟ iliopsoas. iliopsoas، هاي ال iliacus تجي من هنا وهاي ال psoas تجي وياها، واضح؟ iliopsoas. زين، هاي ال muscle اذا اشرنا لكم عليها هنا pectineus، pectineus. زين عيني، هاي ال muscle شنو؟ longus. هاي brevis. اذا ال obturator artery و nerve، obturator artery و nerve. زين، هذا ال femoral nerve وذن ال cutaneous branches مالته. زين عيني، وجاي يعطي muscular branches لل quadriceps muscle. lateral cutaneous nerve هذا ويطلع هيش من هذا. زين، lateral cutaneous nerve، قلنا واحدة ال lateral cutaneous، lateral femoral cutaneous nerve. ال femoral artery هذا، وشوفوا شلون جاي يعطي منه؟ ال profunda femoris. هذا مقطوع منه ال femoral، هذا ال profunda femoris كلش واضح هسه عندكم. هذا شوفوا حتى مقصوص منه، هذا واضح. شفتوا ال dissected area؟ واضح عندكم؟ شوفوا ال profunda femoris جاي يعطي هذا ال lateral circumflex، واضح؟ وهذا ال medial circumflex، واضح؟ والباقات الاربعة اللي راح. بعدين شو يسوي ال profunda femoris؟ مو يمشي على اليمن؟ قلنا اول ما يمشي على ال adductor brevis ولي جوا، بعدين يمشي على اليمن على ال adductor magnus. شوفوا من يمشي على ال adductor magnus جاي يعطي شنو؟ perforating branches هذني. وشلون جاي يعطيهن؟ هذني perforating branches، هذني perforating branches of the profunda femoris. زين، يعطي lateral و medial. lateral هذا ال medial، ذاك ال lateral اللي شفته. عافية، وال medial يروح deep، more deep. عافيه. زين، بعد ايش عندنا؟ adductor magnus شفتوها؟ وين؟ هاي. اي. هاي adductor هاي. بيها. adductor هاي هاي. اصبر لي، اصبر لي. شفت ال adductor magnus؟ اي هاي. شفتوها dissected area، تاخذ شنو؟ تاخذ ال adductor part وال hamstring part. ال adductor part من ال ischial tuberosity مالتها، هذا نسميه ال adductor part، ال ischial tuberosity، وال hamstring part ياخذه من ال femur، من ال post، من ال linea aspera. يتحدن هذن ال adductor وال hamstring part، ينزلن اكو defect بيها بال inferior part مالتها. هذا ال defect نسميه adductor hiatus. يطب من عندهن ال content مال ال adductor canal اللي هن قلنا ال artery وال vein، بس يطبن منه، يطبن ال popliteal، يتحول اسم ال artery وال vein الى شنو؟ popliteal artery و vein. بس هاي شنو؟ هاي. هي فتحه شنو؟ هي ال adductor hiatus او فتحه او شنو؟ هي فتحه ولا شنو؟ فتحه هي. يعني هاي؟ اي فتحه، اي فتحه بال lower. هاي فتحه كبيره. لا بابا لا، هاي شايف، شوف ال artery يطلع من عندها. هاي واضح؟ يعني فدية صغيره يعني. اي نعم صحيح. زين، اللي هي هاي اللي في الصورة. هاي اكثر وضوح. هي راحت علينا operator. اي. operator. هاي واضح؟ adductor hiatus اللي هي defect موجوده بال lower part of the adductor magnus، فتحه موجوده بال lower part of adductor magnus، بس يعبر ال femoral artery وال vein من عندها، يتحول اسمه الى popliteal artery and vein. هسه هذا artery هنا عندكم وهذا artery، واضح؟ ال vein ما هو. زين، بعد ايش عندنا؟ هذا هو تقريبا كل ال structures حكيناها. هاي شو اسمها العضلة؟ يا هي يعني وين؟ هاي؟ لا، هذيك هاي. نعم، هاي هاي ما علينا بيه، بال posterior compartment، نعم. هسه واضح؟ هاي شنو ان هذني؟ هذا وهذا dissectory، هذا وهاي شنو؟ وين؟ خلينا نشوف. هاي وهاي، تعال بابا منها جاي شوف. هاي مو هاي وهاي. gracilis. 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 وين dissectory؟ هو gracilis. gracilis. بس هاي. زين، اذا اشرنا لكم على هاي شنو هي؟ والله. هاي sartorius. sartorius، ال gracilis نفسها، ال gracilis نفسها، ماشي؟ هاي sartorius. هذا ال tendon، هاي ال sartorius المقصوصة، على مود نخلي لكم spot على هاي ما تعرفوها وعلى هاي، واضح؟ هاي sartorius وهاي هاي ال gracilis هاي، واضح؟ دير بالكم يعني من وهاي شنو؟ هي هاي من sartorius. sartorius، sartorius. اقول لكم احنا من نختار dissectory، انا ما اعرف، ما اريد اختيار عشوائي، انا اريد dissectory مضبوطين. ما حد هذا theory وياي من نحكي يعرف، عرفت شلون؟ فمرات من اشركم على ال spot، انا على ال theory، يعني على ال theory، يعني من نحكي اقول هاي muscle، تعرف انت ال muscle هاي، اي تعرف، واضح؟ ماكو جماعه ما يعرف شنو ال muscle، يعني اشر له على هاي يقول لي artery، هذا مو dissector هذا، اي هذا مو هيك يعني، واضح؟ فهاي sartorius، هاي ال gracilis، زين عيني، واضحه هنا قدام. هاي شنو؟ rectus femoris، هاي ال vastus medialis، هاي ال lateralis، وجوا ال rectus femoris هاي منية intermedius. فشوفون ال fiberات على مود هاي، لا سقطوا vastus، يشوفوا هاي هي هاي vastus medialis، شوفوا ال medialis شلون عليها ال fascia، واضح؟ نعم. هاي شنو ترى هاي؟ sartorius. هاي لزمتها مره ثانيه. sartorius، sartorius. زين، هسه واضح طلاب؟ ال saphenous vein وينه؟ هسه مال ال gastrocnemius بعدين نعطيكم اياها بال posterior compartment مال ال leg. هذا ال small saphenous ما عليكم به. شوفوا منين يبدي هذا ال great saphenous، يبدي من ال dorsal venous arch مال ال foot، يصعد anterior to the medial malleolus، هذا anterior to the medial malleolus، يصعد لي فوق at the lateral side of the leg، بعدين يروح posterior to the medial lateral، العفو، لا medial، العفو، medial epicondyle of the tibia، يصعد هيج at the medial side of the thigh، يلوف شوية anterior of the thigh، يطب بال anterior compartment بال superficial fascia، هذا الحكي. بعدين شو يسوي؟ يسوي هاي اللي قلتوا عليها ال defect اللي قلنا عليها saphenous opening، اللي هي defect موجوده بال deep fascia، بال fascia lata of the thigh، وتطب منه بعدين يطب ال femoral vein، واضح؟ هذا هو dissectory، okay؟ واحد، اثنين، شفت؟ بسرعة عليهم، بسرعة.